Met wa, ayŏng adơi plơi pla, mơnit anai mơi hmâo pơtrŭt ayŏng adơi kơmơi, kiăng yơh tlĕ biă dêh. Anai lĕ jing lơ 22 laih, atâo dŭm hrơi dơ̆ng, lơ 23, 24, tăp met hrơi anai laih. Yơh laih. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi hmâo mă lu tơlơi pơhing, ană tring ƀôn sang Dega ta, ană čar Kơmar, ană čar ta lĕ ră anai ta ur krao, ta čŏk hia. Yua kơ Yuan plư tơlơi đaŏ, wơ̆t ta dŏ pơ Thái mơsĕ mơ̆n, ñu hiư̆m čŭt mơ̆n, kiăng pơčŭt, ta tăp năng tơlơi ñik pô anai pơčŭt, pô anai pơčŭt, pô adih, ta hơdôm ƀăng thơ đa ñu ngă. Yơh laih. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh anai dơi, čăm pih păng prăk ñu ngă anŭn kơ̆t tŭ yua kơ ñu. Tơlơi ñu hiư̆m ñik kơ ta, yua dưm rup ta, yua mưč mač tŏh mĭ ma, anai adih. Wơ̆t pơ Mi mơsĕ mơ̆n hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai kơ̆t tŭ yua kơ ñu lĕ. Tơlơi ih ƀuh. Tui laih anŭn kơkuh kơ met wa ayŏng amai adơi, pih păng kơ phung djuai ania kơ ƀing ta hmâo kơnăp lăng. Tui anŭn mơ̆n jing ñu kiăng kơ tơlơi hơdră kơ ih kiăng lĕ, tơlơi tŭ yua kơ đơđa hil nač kơ ta, dưm ƀăng thơ, ƀôdah anŭn čih tơtă tơtăn lĕ hiăp čai čăt kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơm tui kâo ƀuh anŭn lĕ, hơdră anŭn lĕ, ñu ngă kiăng kiaŏ tui pran ñu, kiăng ta hơđet hil đĕč. Samơ̆ anŭn tơlơi tŭ yua kơ ƀing ñu ƀu hmâo ôh. Wơ̆t kơ ta mơsĕ mơ̆n. Tui ta mơngă glaĭ kơdŏng glaĭ kơ ƀing ñu. Tui ta ƀuh anŭn lĕ hơdră kơ tơlơi tŭ yua kơ ƀing ñu anŭn kiaŏ tui tơlơi brưh kơ ƀing ñu đĕč, mưč kơ ƀing ñu đĕč, samơ̆ biă mă ñu anŭn kơñăm kơ tơlơi hmâo anŭn, hmâo anŭn kơmlai anŭn hmâo kơ hơget ôh. Yua dah ñu kiăng ngă, anŭn kiăng ngă, ngă, čang ñu, ñu kiăng ngă lĕ, ñu čang tŭ mă kơ tơlơi sat ƀai ñu pơnăp dih. Tui anŭn đĕč kâo, tui kâo mĭn. Jing ñu hmâo mơnơ̆ng hơget tơlơi tŭ yua kơ ñu pô. Ñu ba glaĭ tơlơi ruă hil nač ñu pơnăp dih, ană plơi pla hil ñu. Bơni ih lu lĕ, tui anŭn yơh ta ƀuh tơlơi. Tơdah ñu ngă tui anŭn lĕ, ih ƀuh ră anai lĕ, ta thâo laih. Amăng trang mạng xã hội anai, tơdah ñu hiăp ih, hăng kâo, hăng ih đôč tlâo ta đôč thâo, ñu hơgŏm. Yơh lĕ. Anai yơh. Pơ ră anai lĕ ñu mă bruă kơnuk Yuan. Tui kâo lăng trang mạng xã hội trang ñu anai lĕ trang cá nhân ñu lĕ ñu mă bruă kơnuk Yuan. Samơ̆ ñu mă kơnuk Yuan anai lĕ tui yơh, lŏn rơngai tlĕ mơak kơdih anai pơ ană biă ñu ƀă ană dua tlâo pă čô, mơ̆ tui ñu năm čô mơ̆ tui ană yơh. Yơh lĕ. Pơ lŏn ta rơngai tlĕ mơak hiư̆m pă ih pơmĭn ñu kơdih anai. Ană biă ñu tui hmâo hương mơ̆, kơ tương lai ană mơ̆ng tơña đe, mơ̆ng tơña ta, lŏn ala ta pô. Ih kiaŏ tui anŭn tơlơi hơdră kơ ƀing ta anŭn lĕ, ƀing tơdah lĕ ƀing amĭ ama ñu ƀu thâo khăp ôh kơ phung djuai ania, ƀôdah anŭn bruă kơ ñu ƀu kiăng ngă ôh. Laih anŭn ñu kơdŏng glaĭ kơ bruă ta. Ƀôdah anŭn ih hmâo laih kơ hơdră kơ ƀing pô. Wơ̆t kơ pih păng kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ƀing ta ôh ngă. Ƀôdah ană plơi. Ană plơi ƀuh ta hiăp hiam ñu thâo mơ̆n. Ñu hiăp ta hiăp sat ñu thâo mơ̆n. Kơ pih păng bruă kơ tơlơi anŭn lĕ. Ƀôdah anŭn mơ̆ng ñu anai lĕ ñu sai mă tơlơi ngă ñu pô. Sa hrơi ñu yua kuă mă kơ ñu pô. Tui hơdră anŭn lĕ tui kâo ƀuh anŭn lĕ ta či hmâo hơdră. Kơ dŭm tơlơi hơdră mơ̆ tui hrup hăng arăng pơkra lĕ kơ ta anŭn mơ̆ tui hrup hăng sang krư̆ sang mơnă. Lĕ lu črăn pơkŏn dơ̆ng. Ta khŏm kiaŏ tui tơlơi phiăn anŭn. Ăt mơsĕ mơ̆n ta ngă brơi kơ ƀing ñu tui anŭn. Yua anŭn yơh tơ ƀôn sang ih ƀuh laih, ta đah đŏng. Ta lĕ ta rai pơčeh ƀai. Ñu či ƀơ̆ng yua mă pơčeh anŭn anai lĕ. Yơh lĕ. Pla tak, ñu ƀơ̆ng tak mơ̆, pla kơtor, ƀơ̆ng kơtor mơ̆. Ƀu djơ̆ pla kơtor ñu ƀơ̆ng hăng. Djơ̆ pla trong ñu ƀơ̆ng hăng mơ̆ ôh. Bruă hơget ñu pla ñu ƀơ̆ng pô anŭn yơh. Yơh lĕ. Yua anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀu thâo lu. Tui anŭn yơh mơ̆ng đưm dih arăng lĕ yua hơget ană ƀôn sang Dega Phrô đưm dih pơdjai ta ta pô lu. Anai lĕ yua hăng tơlơi đaŏ dêh. Samơ̆ tơlơi dah rơnŭk đưm anai yơh. Rơgŏm ơi kâo anai, ama kâo anai ñu thâo mơ̆ kơ bruă anŭn. Yơh lĕ. Dăng Jrai, dăng Đê pơdjai lu pơmă. Yơh, yơh. Yua kơ bruă tơ anai yơh. Anai neh hăng tơlơi đaŏ dêh. Đah hơdôm ƀăng tơ, tơdah dŏ ƀơi tlĕ ñu pơnah djai ta. Yơh lĕ. Ta ƀu hmâo dŏ hiăp tơ anai ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng tơlơi phiăn kơ tơlơi phiăn mơnuih lĕ pih păng. Ta ƀuh hơdră. Ñu dŏng či nao pơnah. Yơh lĕ. Tơdah ta hmâo tơlơi dưi ôh lu ñu mưč kơ ta, đa pơhiăp hiư̆m pă, tơdah dưi. Ih ƀơ̆ng ih kơ ta mơ̆n ñu lĕ. Sa dua dŏng nao pơ ta mă lŏn. Mi Prang yơh blah kăn dưi lơi. Ih ƀuh ñu lĕ. Ƀai jai ană ƀôn sang ta, či ta hmâo tơlơi dưi. Dah ƀing ih dưi kơ ƀơ̆ng ih kơ ta mơ̆n. Tơlơi pơhiăp anai hiư̆m pă lĕ ih ƀuh lĕ ñu sa čô mơnuih bơnai ñu hiăp mơsĕ yơh hiư̆m pă ih ƀuh pơhiăp anai. Anŭn mơ̆n kiaŏ tui hơdră anŭn lĕ jing ih ƀuh mơtam yơh. Jing anăn ñu lĕ cà phê Hơnah Mlô. Tui anŭn mơ̆n tơlơi dua ñu hrup yơh kơ Sam Ƀôn Yă anŭn. Jing ñu ñik ñak mưč mač kơ phung Jrai, Jrai mơtam mơtam yơh. Tui anŭn mơ̆n, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng Jrai ta ôh, laih anŭn wơ̆t kơ phung djuai ania kơ krŭ kơ ƀing ta. Ñu laĭ tơdah hmâo tơlơi rơngai ƀơ̆ng ih ñu tơ mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n tơlơi ñu pơhiăp anai anŭn lĕ hrup hăng Yuan pia lĕ ăn cháo đá bát. Lĕ anŭn ñu hmâo bảo lãnh kơ ñu tui anŭn truh čar Mi. Yua kơ phung Rôm, bảo lãnh kơ ñu. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh anai hơdră anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ. Ñu dŏ hĭ rơkơi Yuan, ung Yuan anŭn. Laih anŭn ngă neo anŭn, laih anŭn dŏ rơkơi Iran dơ̆ng. Iran dơ̆ng anai? Iran dơ̆ng. Jing ñu tui anŭn mơ̆n Iran hă ƀiădah anŭn, Arab hă, tui anŭn yơh, ƀiădah anŭn kiăng tui ƀing phung kơ djuai ania ta phung Mi tơ mơ̆, ră anai. Tui kâo ƀuh anai yă anai, jing ñu anŭn lĕ sa čô mơnuih bơnai blư̆ blang, laih anŭn đang pông, laih anŭn kiăng prai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih tui anŭn mơ̆n ñu kơ hiăp mưč, brưh kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng čơđai anet truh pơ tha. Mơ̆ng tha lĕ truh pơ hlăk ai. Tui hrup hăng ƀing ih anŭn lĕ. Kâo ƀu thâo ôh, wơ̆t kơ phung djuai ania kâo kŏn thâo lĕ mơ̆n samơ̆ pran jua kâo lĕ, kâo ƀu thâo ôh kơ tŭm tơlơi hiăp anŭn. Yơh, yơh. Ƀiădah anai, ñu lĕ ñu hmâo tơlơi tui, samơ̆ sa hrơi tơdơi ñu ăt tŭ kơ tơlơi ñu hiăp mơ̆n. Ñu mưč mač kơ ƀing ih, ăt mưč mač kơ phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆n. Yơh, yơh. Yua dah hơget lĕ, ñu laĭ kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái phản động. Ñu laĭ kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái lĕ khủng bố. Ñu kiăng ƀing kơnuk kơna Việt Nam mă ba glaĭ abih kơ ta. Tui anŭn mơ̆n kơ tơlơi anŭn kâo ƀuh anŭn lĕ jing sa tơlơi brưh mưč. Anŭn anai ta thâo hluh lĕ. Jrai pơdjai tui Jrai, Rơđê pơdjai tui Rơđê. Anai anŭn Rơđê kiăng pơdjai Jrai mơ̆n. Yuan kiăng pơdjai Jrai mơ̆n. Yơh, yơh. Laih anŭn lŏm ta črăn. Ih ăt ƀuh laih. Tơdah ñu ih lăng anŭn ñu găp ñu laĭ anŭn lĕ, ñu laĭ anŭn lĕ, ƀing Jrai gih mluk mai mơ̆. Pơñik lĕ. Pơñik mơ̆. Samơ̆ tui kâo ƀuh anŭn lĕ ñu hiăp glaĭ kơ ñu pô sa hrơi tơdơi. Yơh lah. Ƀiădah anŭn hơnai lĕ ñu mơak biă mă mơ̆n, ñu lĕ hmâo rơdêh, hmâo sang, ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap. Samơ̆ sa hrơi tơdơi anŭn lĕ, mơnơ̆ng hơget ñu ngă ră anai lĕ, sa hrơi tơdơi ñu či tŭ mă kơ tơlơi phat kơđi. Yua dah anŭn kâo ƀu dưi ngă ayŏng adơi. Yơh lah. Yua dah mơ̆ng kơ ñu hiăp kơñăm nao pô pơtô, ñu hiăp hăng ih. Ñu kơñăm nao ih biă. Ñu hiăp hăng kâo, ñu kơñăm nao kâo biă. Pơtô hrup hăng mơnuih hiăp jăk ră anai. Ñu đặt bàn thờ kơ tui anai tui adih, pơtô ñu hiăp mă sơn lĕ, ñu ngă kơñăm mă sơn anŭn. Ta mă lĕ hơget anŭn. Tơdah ta lĕ, ta kơñăm lĕ kơ ñu mơ̆. Tơdah ñu lĕ Jrai ƀiădah Rơđê tui anai tui adih anŭn. Jing ñu lĕ hrup hăng ƀiădah dân tộc. Ñu lĕ ñu ñik ñak kơ abih bang kơ ƀing ta ƀu ayŏng adơi. Yơh lah. Mơsĕ mơ̆ kơ tơlơi hơkrŭ anai, ñu lĕ tơdah lĕ ƀing gih hơkrŭ. Tơdah tui hmâo lŏn čar kơ ta pô ƀơ̆ng eh kơ ñu tơ mơ̆. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi anŭn lĕ. Tui kâo anŭn lĕ, kâo ƀuh tơlơi anŭn kâo rơngot. Kâo hning, laih anŭn kâo đet biă mă ayŏng adơi. Yơh lah. Đet yua hơget lĕ. Tơdah ñu ƀu ngă, arăng ngă. Pơ ñu đuaĭ truh pơ čar Mi yua hơget lĕ. Yua kơ bruă FULRO, yua kơ FULRO. Yua kơ FULRO bảo lãnh kơ ñu nao. Samơ̆ đŭt nao pơ Mi lĕ ñu lĕ ƀu thâo lăng dah kơ bruă anŭn tơlơi hơkrŭ tui anai tui adih. Yua dah tơdah ñu ƀu thâo anŭn ñu iăt. Hơget lĕ ñu anŭn ñik ñak kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, lĕ tơdah lĕ anŭn gih hmâo lŏn čar lĕ ƀơ̆ng eh kâo tơ mơ̆. Anŭn lĕ jing sa tơlơi brưh mưč. Tơdah kâo pô anŭn kâo dŏ pơ čar Mi lĕ thâo kâo ngă. Yơh, yơh. Yua hơget lĕ. Yua dah kơ dŭm tơlơi ñu pơhiăp lĕ. Ta či pơit nao hră pơ nao công an. Bộ tư pháp đĕ. Bộ luật sư đĕ yơh. Yơh lĕ. Yua dah anŭn ƀu djơ̆ ñu mưč mač kơ sa ôh, anŭn mưč mač abih bang kơ ƀing ta. Mơnuih sa. Mơnuih dua lĕ, ñu kiăng lĕ mă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái. Biă mă tĭng, tĭng biă mă anŭn lĕ, yua kơ arăng mă anai lĕ ƀing ñu yơh. Yơh, yơh. Pơtô hrup hăng ơi Khĕ anai. Rơmah Khĕ anai. Ơi Chuan anai. Ƀiădah ñu anai. Tui anŭn mơ̆n tơdah lĕ anŭn arăng tĭng biă mă anŭn lĕ. Anŭn ƀing arăng mă dŭm arăng mă ƀiădah anŭn arăng ba glaĭ anai ƀing ñu yơh. Yua ƀing ñu ngă. Ƀu hmâo anŭn mơnuih pơkŏn tah, ayŏng adơi. Yuan kăn hmâo lĕ. Yua mơ̆ng bah ta hiăp. Bah ta hiăp ñu tơbiă rai yơh, anŭn tơlơi truh. Mơ̆ng kơ tơlơi truh anŭn ta či, anŭn ta hrup ta kơčuh yơh bah ta suă glaĭ ƀu dưi ôh. Yơh, yơh. Tui anŭn tơ̆ng mơ̆n kâo pơmĭn anŭn lĕ ƀing ñu lĕ sa čô mơnuih brưh. Ƀiădah anŭn kiăng tui hăng tơlơi kơ ñu pơmĭn lĕ, ñu lĕ djơ̆. Yơh, yơh. Pơtô hrup ñu nao pơ Mi lĕ. Mơak yơh, ñu lĕ mă, ñu lĕ ƀuh ñu lĕ kơ kâo kơ. Yă mơnuih tơnah. Ñu lĕ tao không, tôi không rảnh, tôi đi kiếm đô chứ không phải là ngồi chơi. Ƀiădah ñu pơmĭn anŭn hiư̆m pă. Arăng hiư̆m pă, ta hiư̆m pă. Samơ̆ ñu ka ƀu thâo kơ tơlơi anŭn. Ƀiădah tơdah abih bang kơ ƀing ta dưi truh pơ čar Mi. Ƀing ñu kiếm đô ta ăt kiếm đô mơ̆n. Anŭn yơh. Hrup anai. Yua dah anŭn tui kâo pơmĭn anai, ih hăng kâo ră anai. Yơh. Ta hiăp ră anai. Ƀing ñu kiếm đô ta kiếm đô mơ̆n, yua dah anŭn ta dŏ tơlơi tơnap tap. Ta kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng tui, ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap tui ƀing ñu ƀu hmâo ôh. Samơ̆ tui hăng tơlơi anŭn lĕ, brưh tui anŭn lĕ, ƀiădah anŭn tơdah lĕ hơdip hrŏm hơbĭt anŭn. Kâo lĕ ñu ƀu hmâo tŭ hơdip ôh. Kâo lĕ tơpă mơ̆n. Ñu nao sang krư̆ yơh. Ñu nao sang krư̆ sang mơnă lĕ. Yua hơget lĕ, yua kơ ƀrưh rơgao đa kơ tơlơi phiăn. Yơh lĕ. Tơdah lĕ anŭn ñu ƀrưh, pơtô ñu ƀrưh kâo anŭn, ôkê. Ñu nao ƀrưh phung djuai ania. Tơdah ñu ƀrưh pô lĕ ƀrưh, ƀrưh ƀơ anŭn ƀrưh phung djuai ania. Ƀiădah abih bang kơ ƀing ta, hmâo mơ̆n mơnuih rin. Hmâo mơnuih ƀu thâo phe pho, hmâo mơnuih rơgơi, ƀiădah rơgơi, rơgơi hloh kơ ñu hmâo mơ̆n. Ƀiădah hrup hăng ñu pơhiăp tơlơi Mi tui anai tui adih. Ƀiădah arăng ƀu ană sal kơ ñu lĕ phản động, ƀiădah khủng bố. Samơ̆ ñu lĕ sal kơ ta phản động khủng bố, ñu ƀu thâo lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Ñu anŭn kơnơ̆ng đuaĭ. Laih anŭn yua kơ FULRO kơ mơ̆n, bảo lãnh. Laih anŭn yua, laih anŭn yua hră ar, yua anăn FULRO mơ̆n, ƀiădah tui truh. Đôč đôč ñu anŭn lĕ pơeh lĕ anŭn ñu mơnôm hĭ boh Yuan anŭn lĕ, ñu đet yơh. Hrup anŭn kâo ƀuh tơlơi sĭt nik anŭn. Tơdah lĕ anŭn sa hrơi tơdơi, ƀiădah anŭn tơdah lĕ ta hmâo tơlơi mơak klă, tơdah anŭn ta či bưp kơ ñu, yơh tơ anăm bơngơ̆t ôh kơ bruă anŭn. Ƀiădah tơdah ƀing pơmĭn ñu kơjăp biă anŭn, gir ngă mơ̆. Yua dah anŭn ƀu djơ̆ ñu lĕ čô kơ ƀing ih, čô kơ ôh abih bang kơ ƀing ta. Ñu lĕ tơdah ƀing ih hơkrŭ. Ƀing hơkrŭ anŭn lĕ ƀing ih. Ƀiădah kâo abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah hơkrŭ hmâo lĕ ƀơ̆ng eh kơ ñu. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing mơnuih hrup anŭn ta či pioh nanao lĕ ñu či ƀơ̆ng. Yơh tơ. Ñu ƀơ̆ng nanao. Ta khŏm hmâo anŭn kơ tơlơi pơkra hĭ kơ ñu. Yơh lĕ. Tơdah tơlơi răm thâo pơkra mơ̆. Yơh, yơh. Tơdah ta ƀu pơkra ôh kơ tơlơi anŭn lĕ sĭt nik mơ̆n tơlơi anŭn kơdih ñu ñik ñak prŏng hloh tơ ƀing ta. Yua anŭn mơ̆n met wa mơ̆ dêh pap ñe. Ok. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih mơ̆ lĕ tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi yit lĕ, tui lĕ, hơnah mlô anai lĕ, tui ta ƀuh lĕ. Ñu mơ̆ hmâo či ƀuh lĕ. Khi kơdih mơ̆ng găl hrơi lăp, ƀu hmâo pô hlơi ôh kơ ñu. Ană ñu pô. Yua kơ kâo kiăng lĕ ană ñu pô, ană ñu ƀă lĕ kơ hlơi. Lŏn rơngai tơlơi mă, yua mă ană ñu arăng quốc tịch Mi, arăng brơi dŏ pơ Mi dih. Mơ̆ng Mi pơanăp hmâo tơlơi phiăn phrâo, Mi sut pơ pia. Mơ̆ng ƀơi dŏ pô anŭn. Anŭn anai mơ̆ng anŭn lŏn ta rơngai tơlơi mă hiư̆m pă. Arăng rà soát ñu lĕ lĕ ñu. Amĭ ñu, ama ñu, tăp năng hiư̆m pă tơlơi hơdip amĭ ñu. Mơ̆ng anai yơh. Ană ñu hil kơ ñu, ană ñu tăp năng, ană ñu mơji ñu yơh. Mơ̆ hmâo pô hlơi kiăng ngă kơ ñu. Tui ta ƀu năng ƀu kiăng kơ ñu, ngă kơ ñu ôh. Samơ̆ tơdah ñu dŏ sui thŭn yua blan tơ anai lĕ. Có thể ñu dŏ sang krư̆. Yua kơ lĕ hơnai hmâo lu mơnuih support wơ̆t mơ̆ng mơnuih Việt Nam ƀôn sang mơ̆n. Ih lăng dŏ 3 blan mơ̆n anai. Trang, tơlơi, hơnah mlô anŭn. Mơ̆ng pơ Việt Nam đe support leh, 70 čô leh. Ñu tơgơ̆n hơnai 50 čô dơ̆ng support ƀiă anŭn, support kiăng tlưh kơ anŭn. Facebook ñu ƀu thâo đĭ anŭn tah. Mơ̆ng anai pơanăp tơ kâo hmư̆ anŭn. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ană ƀôn sang kơmơi tơlơi yit lĕ, brơi ană ƀôn sang ta sem lăng, kơ bruă kơt ta ngă, bruă kơt ta nao, ta ƀu dưi ngă, brơi arăng ngă, ta ƀu dưi ƀơ̆ng, brơi arăng ƀơ̆ng, tŭ phrâo pô hlơi ƀu dưi djai, brơi arăng djai brơi kơ ta. Samơ̆ lŏn čar ƀu djơ̆ ngă pô, pô hlơi ngă kơ abih bang. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi ta ñi kơ arăng ta hmâo prăk ta pơyơr kơ arăng ƀu djơ̆ ôh. Anai ta krŭ anai, ih hmâo prăk arăng djru ta pă, hmâo yơh. Abih bang wơ̆t ñu tơ anai wơ̆t kâo lu ayŏng adơi, ƀu hmâo ƀơ̆ng prăk pô hlơi ôh. Ƀu hmâo prăk pô đah bơnai anai, đah kơi adih anai adih, hmâo, hmâo prăk ayŏng adơi đah phŭn đôč. Ƀing Yuan yua thân thiết, bạn bè thân thiết đôč hmâo. Pơ lĕ ƀing mơnuih krŭ đôč ƀu hmâo ôh. Lĕ ƀing mơnuih đuaĭ pơ Mi ƀing kơtĕ đôč kăn hmâo lĕ.